Hey Leo, tenemos la membresía de lavadoras perfecta para ti. ¡No puede ofrecer eso! ¡Nadie puede! Bueno, yo sí, y sé que te va a gustar. Oh, vámonos. Ven acá, Leo. Por solo 150 meses, Si acepto hacer esto, no vas a pagar ni mantenimientos. si pudiera hacerlo, Yo estoy seguro que nadie te va a ofrecer esta oportunidad. necesito una garantía. Cero estrés, que nosotros nos encargamos de todo.